Bawi Khrih ah duhdawt zetmi nu le pa, u le nau pawl, kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in cibai ka run lo buk. Kan Bawipa ih pekmi hnangamdaihnak siseh, a zaangfahnak le duhdawtnak le remdaihnak cu nan zate thawn um hram seh, tiah thlaza ka run lo camsak hai. RVA Falam Service. U le nau pawl, tuni cu kum khat sungih caan keel kar kuatnak tlawngkai ni hnih ni a si. Tuni kan siar dingmi Ca Thianghlim pawl cu Peter kuat hnih bung 3 cang 11 ihsin 15 le 17 ihsin 18 tiang, Saam 90 cang 2 ihsin 4, 10, 14, 16 tiang pawl le Thuthang ṭha siarnak ahcun Markus bung 12 cang 13 ihsin 17 tiang pawl tla an si pei. Tuni kan ruahkhawm tlang dingmi cu rukru hlah timi kha a si pei. Tu ahcun tuini ih siar dingin in khiahmi Thuthang ṭha kha siar in thlarau thazaang lak cio dingah ka run lo sawm. Markus bung 12 cang 13 ihsin 17 tiangah Farasi mi hrekkhat pawl le Herod minung hrekkhat pawl cu Jesuh kha thusuhnak thawn thang awk ngah dingah an thlah. Cuticun Jesuh hnenah an ra thleng ih, "Sayapa, nang cu mi in ziangtin in ti pei ti khal ruat loin thudik na sim ti kha kan thei. Mi ih mithmai na zoh lo ih upa nauta ti tla na thleidan dah lo. Pathian ih duhnak thudik lawng hi midang hnenah na sim. Curuangah fiangtein in sim hnik. Rom siangpahrang hnenah ngunkhuai pek hi kan daan in a thlah maw thlah lo so, kan pe ding maw pe lo ding so?" tiah an sut. Sikhalsehla an depdetnak kha Jesuh in a hmu tikah, "Ziangah so thang ih aw in tum? Ngun tangka rak keng hnik uh, ka zoh ding," tiah a ti. Ngun tangka cu an rak keng ih Jesuh in, "Hihi zo ih hmuihmel le hmin so a si?" tiah a sut. Annih in, "Rom siangpahrang ih hmuihmel le hmin a si," tiah an let. Cutikah Jesuh in, "Cutin a si ahcun siangpahrang ta a simi cu siangpahrang pek uhla, Pathian ih ta cu amah Pathian nan pek pei," tiah a ti. Cumi an thei tikah an mang an bang ṭheh a si. Himi cu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. U le nau pawl, Bawipa Jesuh in Farasi mi pawl le Herod ih minung pawl hnenah, "Sizar ih ta cu Sizar pek uh, Pathian ih ta cu Pathian pek uh," tiah fiang zetin a zirh a sim a si. Pathian ih ta cu Pathian pek in milai ih ta cu milai pek ding tinak kha a si. Pathian in Moses hnenah thukham 10 a pek tikah amah Pathian hrangah cun thukham phun thum a tel ih milai hrangah cun thukham phun sarih a si. Pathian ih thukham sungin nambat pakhat ihsin pathum tiang cu Pathian thawn pehpar awmi a rak si ih, thukham nambat pali ihsin 10 tiang cu minung thawn a seng awmi a si, tiah a tawi zawngin kan sim thei, kan hmu thei a si. Zoh sal uhsi. "Keimah cu Bawipa na Pathian ka si. Keimah siar lo Pathian dang na biak lo pei. Pathian ih hmin cu duhdah in na hmang lo pei. Pathian ih ni thianghlim cu upat in thianghlim tein na ul pei," tiah hi a si. Himi pathum hi ziangtin so kan hmang ti kha ruat sal a ṭul ngaingai. Pathian ngaingai bia lo in Pathian ai ah kan sipuai sawn maw? Pathian ai ah kan hnaṭuan sawn maw? Pathian ai ah kan watana sawn maw? Pathian ai ah tisa duhnak phun khatkhat maw kan tuah a si ahcun, Pathian bia ngaingai lo in mizuk milem biaktu ah kan cang thei. Cumi ruangah nambat pakhatnak ah cu, "Keimah cu Bawipa na Pathian ka si, keimah siar lo zohman na biak lo pei," a ti tikah kannih in ruat sal kan ṭul ngaingai. Pathian hi nambat pakhatnak ah kan ret maw ret lo ti kha a si. Cun nambat pahnihnak ah tla cu Pathian ih hmin kha thianghlimter lo in na duhduh in, capohnak ah maw, hnihsuahnak ah maw, duhdah in hmang lo dingah, thu in pek a si, thukham in pek a si. Nambat pathumnak ah tla cu a thupi hnasa, Pathian ih ni thianghlim hman kha mai duhnak ah kan hmang men, pumkhawm ṭheh ve tein kan duhnak ah kan tawivak men, pumkhawm ṭheh tikah lo lamah kan va feh men, hmuan lamah kan va feh men, asilole khawm hman kha khawm nawn lo in kan um men maw? Thukham 10 nambat pathumnak ah hin khawm aw, Pathian ih ni thianghlim kha thianghlim tein ul aw in ti lai a si. Curuangah thianghlimter lo in, khawm lo in, zuri saba in kan um rero men maw? Cutin a si ahcun Pathian ih ta kha Pathian na pek hrih lo a si. Khawm ding hnakin ṭilva maw, innzuat sumhnam lamah maw kan buai men maw? Asilole Pathian ni thianghlim ni ah khan kan sipuai lamah, silole, mawṭaw a thleng ruangah hin ka hmuan sung suakte cu culamah ka va buai ta hrih pei tiah hin kanmah le kanmah a khuan pek awkin kan absent men maw? Cuti si ahcun Pathian ih ta hi amah Pathian na pek hrih lo a si. Kanmah duhduh in kan hmang men. Cumi hi ralring zet kan ṭul a si. Cuhleiah Pathian in ṭhenhra ṭhenkhat lawng kha in dil ih ṭhenkuat cu kanmah minung ih ta a si. Ṭhenhra sung ihsin ṭhenkhatte kan neihmi in siseh, kan ngahmi sung ihsin siseh, ṭhenhra ṭhenkhatte hman pek siang lo in kan um a si ahcun fifir kan si, tiah Malakhi bung 3 cang 8 ah in simfiang. Pathian ih ta hi Pathian hnenah kimten pek uhsi. Pathian ih ṭhatzia cu tep in zohhnik uhsi. Pathian hnenah ṭhenhra ṭhenkhat ṭha tein kan pek asile ziangmi ṭhathnemnak so kan co ding? A ṭhathnemnak pawl cu rawl tampi kan nei ding, tiah a si. Pahnihnak ah cu Pathian in na hrangah, kan hrangah vancung sangka a lo onsak ding ih thluasuah a phunphun a lo burh ding in ti a si. Pathumnak ah cu kan ṭuanmi lo ram sung ih ram siatsuahtertu le kan lo rawl pawl a siatsuahtu cukcu kharbok pawl kha Bawipa in a cimit thluh ding a si. Palinak ah kan ram, kan lo hi ram nuam, ram ṭha cang ding a si, tiah hin Malakhi bung 3 cang 10 ihsin 12 ah fiangten in sim so ko, u le nau pawl. Pathian ih ta cu fir lo in amah Pathian kha dik zet le famkim zet in pek cio uhsi. Kan pek lo a si ahcun ziangso kan co ding? Malakhi bung 3 cang 9 ah siatcamnak kan co ding a si, tiah in zirh bet hrih a ṭihnung ngaingai, u le nau pawl. Cun Pathian ih ta cu Pathian pek ding in Bawipa Jesuh in in zirh hnu ah minung ih ta tla cu amah minung hnenah kimten kan pek ṭul a si. Milai ih ta cu milai hnenah pek dingah in zirh. Cumi khalle kan pek lo a si ahcun rukru mi kan cang ding a si. Kanmah ih ta a si lomi kha kanmah ta vekin kan hmang a si ahcun rukru thotho kan si. Kanmah ta a si lomi kha kan laksak men, kan cianphansek men a si ahcun Mirang ṭong in justice timi kan Lai ṭong in cu dingthluk lairelnak a um lo ti theih a si. Curuangah dingthluk lairelnak timi cu thil siseh, thu siseh, thuneihnak siseh, a neitu hnenah kimten peknak hi dingthluk lairelnak tiah kawh a si, tiah Catholic Kawhhran ih Pathian thuzirnak cauk sung ihsin in simfiang. Dingthluk lairelnak a um lo ahcun remdaihnak khal a um thei lo. Dingthluk lairelnak a um lo ahcun duhdawtnak tla famkim zetin a um thei lo. Ziangahtile a dik lomi, a ṭaya lomi a um ruangah a si. U le nau pawl, Pathian ih thukham 10 sung ih nambat pasarihnak ah rukru hlah tiah in rak ti a si. Rukru hlah in tinak ah hin thilri tla a si thei, a caan tla a si thei, minung tla a si thei. Ṭhimnak ah midang ih nupi maw, midang ih pasal maw ti vek tla a rak si thei. Mi ṭilva tla a rak si thei. Innzuat sumhnam tla a rak si thei. A caan tla a si thei. Camibuai caan ah ca tla a rak si thei. A phunphun a um. Catholic kawhhran ih Pathian thuzirnak cuk sungah cun hrokhrawl zetin midang bumnak, leiba sam duh lonak, midang thawn kan tuahmi lungkimnak sacho kan pelhnak, midang thilri siatsuahsaknak le laksaknak ti vek pawl hi rukrunak sungah an tel thluh a si, tiah in simfiang a si. Midang thilri kan ru ih sualthlahnak kan tuah tikah a cuih kan rumi kha kan kuan sal a ṭul, kan rul sal a ṭul, kan sam sal a ṭul si, tiah Catholic Pathian thuzirnak cuk sungah in zirh thotho. Ziangahtile sualsirnak taktak kan neih ahcun kan firmi kha samsal a ṭul a si. Midang thilri kan siatsuahsak a si ahcun remsak sal kan ṭul a si. Cumi cu dingthluk lairelnak timi ṭaya hmiahṭah chin kha a si. Ṭaya hmiahṭahnak kan neih ahcun remdaihnak tla a um tengteng ding. Curuangah u le nau pawl, Pathian ih ta a simi cu Pathian pek cio uh si. Caesar ih ta tla cu Caesar pek cio uh si. Pathian ih ta cu Pathian kan pek ih minung ih ta cu minung kan pek kim a si ahcun ziangtik khalah thil ṭha a cang thluh ding, dingthluk lairelnak a thlunsuaktu kan si ding zuam cio uh si. A ngaitu hmuahhmuah Cungnungbik Pathian in thluasuah malsawm lo pe cio hram seh. Amen.